Komið í sæl. Ég heiti Gunnar Harðarson og ég ætla að kynna hér stuttlega framhaldsnám í miðaldafræði. Nú, hvað er miðaldafræði? Hér í áhugvistasviðinu þá er miðaldafræði þverfræðileg námsleið á meistarastigi. Hún er sett saman og skipulögð í samstarfi allra deilda hugvistasviðs. Nú og miðaldafræði er auðvitað frekar vítt hugtak og í þessari námsleið þá er hægt að leggja stund á námskeið sem að eru á sviði sögu, menningar, bókmennta, lista, heimspeki í Evrópu almennt séð á tímabilinu svona það bil 500 til 1500 og þetta er auðvitað töluvert breytt svið. Og þess vegna situm við þetta saman í samvinnu allra deilda sem þverfræðilegt nám og hér á glærinni sjáðið svona hvernig þetta er hugsað. Þarna eru dæmi þrjár greinar sem að hérna hverum sig kennir ýmis námskeið en ef við förum þvert á greinarna þá sjáum við að það eru námskeið sem að snerta miðaldirnar, kirkjusaga til dæmis í guðfræði, miðaldasaga í sagnfræði, rittarabókmyndir í frönsku og svo framvegis og þannig er þessi námsleið samansett. Nú, hvað er síðan hægt að læra í miðaldafræðinni? Og þá er það svona nokkri þættir. Í fyrsta lagi þá er gefið yfirlit yfir fræðikenningar á sviði hugvísinda sem eru svona almennar fræðikenningar. En jafnframt fá nemendur innsýn í nýlega rannsóknir á sviði miðaldafræða í ýmsum námskeiðum og málstofum sem að hægt er að taka. Og síðan er þessi þekking, hún er aukin og dýfkuð með því að taka námskeið og málstofur á svona völdum sviðum, yfirleitt í samvinnu við hérna leiðbeinandan. Og síðan það sem að skipti mestu máli kannski er að nemendur læra stunda sjálfstæðar rannsóknir á tilteknu sviði, náttúrulega ekki einhverju almennu sviði, en á tilteknu sviði undir handleiðslu sérfræðings á því sviði. Nú námið er byggt upp í nokkrum þáttum, það eru kjarnanámskeið sem við köllum, kjörsviðsnámskeið sem er nú einlega svona bundin valnámskeið, síðan frjálsvalnámskeið og loks MR-ritgerðin. Og við lítum kannski aðeins nánar á þetta. Þá sjáum við kjarnanámskeiðin, þetta eru námskeið sem eru sameiginleg öðrum námsgreinum. Það er að segja að námskeiði kenningar í hugvísindum er sameiginlegt námskeið í sagnfræði heimspeki deild. Það er ýmsar fleiri deildi sem að láta nemendur taka það námskeið. Þetta gefur svona ákveðan fræðilegan grunn. Að því leiti að þarna er rætt kenningar sem hafa haft áhrif í hugvísindum á undanförnum áratugum og það eru rættar og gagnrýndar og síðan í framhaldi af því eru síðan nýlega rannsóknir í miðaldafræðum. Það er námskeið sem er kennt á hverju vori á vegum hérna, námsleiðar í miðaldafræðum fyrir erlenda stúdenta sem heitir New Critical Approaches og þá er fengin kennari að utan til þess að koma með einhverjar nýjungar, einhvers viðhorf sem að hann fer í og síðan er skrifa verkefni í tengslu við þetta námskeið. Og svo í þriðja lagi þá er undibúningur fyrir meistarverkefni, svo kallar rannsóknarverkefni fyrir MR-ritgerð. Þarna skrifa nemendur yfirleitt svona svo kallar rannsóknar yfirlit, það er að segja yfirlit yfir þær rannsóknir sem að hafa verið gerðar á því sviði sem að þeir ætla að skrifa hérna meistara ritgerðina á. Nú, valnámskeiðin, bundið val og frjálst val, þau dýfka eða styðja við rannsóknarnámið, þau veita innsýni önnur svið miðaldafræða, kannski ekki endilega nákvæmlega það sama og við komum að þér að fara að skrifa og þessi valnámskeið eru tiltölulega sveigjanleg og miða við áhuga svið nemendana. En í bundna valinu er hins vegar lögð áhersla sérstaklega á að nemendur taki námskeið og sviði handritafræði sem mjög margir hafa skrifað ritgerð á þessu hérna í þessari námsleið. Emma ritgerðin síðan, hún er auðvitað
sjálfstæð rannsókn, hún ekki tengd beint einhverju sérstöku námskeiði og þessi rannsókn hún þarf að fjalla afmarkað og samstætt viðfangsefni. Það þarf að beita viðurkenndum fræðilegum aðferðum og það má segja þessi hérna ritgerð sé undirbúin á námstímanum. Það er að segja að nemendur ekki bara allt í einu að skella sér í einhverja MR-ritgerð heldur þarf að ræða þetta og það er auðvitað undirbúnsnámskeiði líka. En ritgerðin er hvað sem því líður er hugmyndin hún sé fullunnin og skrifuð í samvinnu við leiðbeinandann á fjórða misserinu. Nú, inntökuskilyrðin í þetta meistarnám er BA-próf með fyrstu einkunn að lágmarki og nefndur þurfa að sýna að þeir geti tekist á við rannsóknarnám, það að segja að þeir þurfa að hafa skrifað einhvers konar rannsóknarritgerðir, helst BA-ritgerð og síðan hægt að gera þá einhverja forkröfur ef það vantar eitthvað upp á og fólk kemur kannski úr allt öðru sviði en hefur brennandi áhuga á einhverjum miðalda efni að þá er möguleiki að komast inn í þetta nám en með því þá kannski að uppfylla einhverjar forkröfur sem að þarf þá að ræða í hverju tilviki. Nú að námi loknu möguleikarnir það eru auðvitað þannig að þetta akademískt nám þannig að það veitir engin starfsréttindi. Hins vegar að þar sem að þetta 120 eininga nám sem að líkur með MR-ritgerð að þá veitir það heimild til að sækja doktorsnám í einstökum greinum á sviði hugvísinda. Það er að segja að það gæti verið ef að nemandi hefur skrifað MR-ritgerðin á sviði miðalda sögu þá á nemandin möguleika á að komast í doktorsnám í sagfræði, sama gildur íslenska bókmenntir og svo framvegis. Þannig að þetta er svona helstu möguleikarnir sem að lúta beint að þessu námi. Nú hér á glærunni þetta er gömul mynd úr spænsku handriti frá miðöldum að sjáu þið bókina sem að stendur á hana kódex og síðan er lesandinn, lektor hinum með við og þau benda svona hvort á annað og þessar bendingar eru yfirleitt í miðaldahaldirnum tákna það að fólki er að tala saman og þannig er að bókin og lesandinn að tala saman og skiptast á skoðunum og ef að þið hafið spurningar og svör þetta námskeið eða þetta nám sem sagt þá er best að snúa sér að skrifstofu hugvísindasviðs eða skoða betur kennsluskrána og síðan er þá hægt að hafa samband gegnum skrifstofuna við mig sem er umsjónar kennari námsins. Og þetta er sem sagt það sem ég ætlaði að segja ykkur miðaldafræðinámið og það er hægt að sækja á hi.is rafrænt, umsóknarfresturinn til 15. apríl og þetta er sem sagt eins og ég sagði, þetta er þverfaglegt meistranám 120 einingar við Háskóla Íslands og þakka ykkur fyrir.